Para el de aquí vendría siendo a la pulgada, le van a poner un vacuum que sería el female vacuum. Dijo la jefa, el que recibe. Así me lo enseñó y así lo entendí. Y el male es el que mete. Ya sabes, acuérdate. Con un wedding. Y luego enseguidita se pone el